東京スカイツリーです。出口は左側です。東京スカイツリーです。ご乗車ありがとうございます。これ浅草線はお乗り換えです。2番線に入ります。出口は左側です。後ろにいるドアが開きません。前4両からお降りください。浅草。次は東京スカイツリー、東京スカイツリーです。これ実は左側です。今スカイツリー近すぎる。次は終点が浅草です。2番線ホーム到着、お出口は左側です。次は東京スカイツリー、東京スカイツリーです。The next station is 東京スカイツリー。
次は浅草終点です。The next station is Asakusa. This is the last stop of this line. Please change your for the Toei Asakusa subway line and the Ginza subway line. Thank you for using the Tobu line. 次は浅草地下鉄銀座線都営浅草線をお降りのお客様は正面対策次は東京スカイツリーです。The next station is 東京スカイツリー。次は浅草終点